Duduk dalam roka di tengah-tengah antara dua katil mate saya dan nampak dua kelibat lelaki bersorok dalam selimut atas katil mate saya. Berkedudukan dengan lelaki Bangladesh tu, adakah mereka tahu status kesihatan? Sangat memalukan dan sangat menjijikkan ya. Inilah yang dilakukan oleh pembantu rumah tangga, konon katanya dari Konoha. Wah, cik traumatized dah. Dari Syari. Nampak dua lelaki tu menyorok dalam selimut weh. Aneh, wes dah masalah wes. Lagi. Jangan. Saya ini kue. Oh, belum. Ini. Belum. Oh, duwe bos sih banyak baik yang ini ki. Jangan kacau. Cendol enek. Mate Filipina masih dengan saya sebab sebelum kehadiran Mate Indonesia, dia tak pernah keluar langsung sepanjang off day dia. Cuma bila Mate Indonesia masuk, dia mungkin peer pressure sikit. Moga kisah. Oh hai, oh halo, hai teman-teman. Apa kabar kalian hari ini? Sari doakan dimanapun kalian berada tetap diberikan kesehatan ya. Lagi dan lagi, ini kejadian viral ya. Ramai yang mendm Sari, suruh Sari bahas ya. Ini ada seorang dokter sekaligus influencer Malaysia mempunyai mate ataupun pembantu ataupun bibi ya kalau disebut di Malaysia ini, tulan warga negara Indonesia dan juga setahu Sari satu lagi itu adalah Filipina. Nah, mereka berani-beraninya membawa lelaki masuk ke rumahnya. Nah, si bayi juga terkanto ya karena adanya CCTV. Teman-teman, tanpa lama-lama lagi kita tonton dulu videonya macam mana kronologi ceritanya sebenarnya. Nanti Sari akan bahas dan apa pandangan Sari terhadap itu. Seperti apa? Jom kita tonton. Okey, saya cerita. Kisahnya semalam Isnin 29 Julai, saya sampai rumah lepas potong rambut dalam pukul 9.20 malam. Masa saya nak masuk rumah, saya nampak ada dua lelaki berdiri dekat rumah bertentangan dengan rumah saya. Dan saya ingat orang biasa-biasa je lah. Sebab kawasan rumah saya ni memang ramai orang lalu lalang. 9.40 malam isteri saya nak berangkat pergi kerja, jadi saya dan anak-anak babaikan dia di depan rumah. Bila mana seorang lelaki datang and approach saya, saying dia duduk depan rumah saya dan dia nampak ada dua lelaki masuk rumah saya. Saya tak pernah kenal dia, jadi saya ambil ringan apa dia cakap. Plus tak logik ada orang masuk rumah saya dikala saya dan wife ada dekat rumah. Tapi bila saya teringat balik dua lelaki yang awal-awal saya nampak tadi, saya jadi cuak dan saya sergah mate saya tanya, ada ke dua lelaki masuk dalam rumah ni? Sebab kalau itu kenalan diorang untuk hantar barang ke, saya okey je. Tapi kalau diorang tak kenal dua lelaki tu, saya nak report polis untuk tengok-tengokkan ke rumah saya atas dasar keselamatan. And saya gertak habis-habisan mate saya. Hujung-hujung tu mate Indonesia saya cakap, dah pulang tuan. Saya lega, kiranya diorang kenal dua lelaki tu dan mungkin dua lelaki tu dah pulang. Kiranya tak perlulah saya call polis, risau bagai. Bila saya cerita dekat isteri saya pasal dah pulang ni, terus isteri saya cakap, maksudnya pernah masuk dan kemungkinan ada lagi. Jadi kami decide to check on CCTV kami. And bila saya go through playback, 8.36 malam mate pertama saya letak botol depan CCTV untuk blok pandangan. 8.40 malam mate kedua saya pusing CCTV menghadap TV. Kemuncaknya 9.25 malam masa saya baru balik dan masa saya dan bini ada dekat tingkat atas rumah saya, dibawa masuknya dua lelaki. Dan bila saya forward CCTV tu, saya tak nampak dua lelaki ni keluar. Masa ni isteri saya dah dekat tempat kerja. Dia panik. Dia call saya suruh saya selamatkan baby kami yang tengah tidur bersama mate-mate saya. For your information, seminggu sekali bini saya on call. Jadi bila bini saya tiada di rumah, saya akan minta dua mate saya ni tengokkan baby sementara saya nak tidurkan dua abangnya yang lain. And masa ni saya fikir, kalau saya serbu bilik tu seorang diri, satu, saya outnumbered by dua lelaki tadi yang bilnya agak besar berbanding saya. Kedua, takut dia apa-apakan anak saya yang sedang tidur ataupun anak-anak saya yang lagi dua orang tu. Jadi saya decide to call 999, disambungkan kepada polis. 11.10 malam saya call, 11.20 malam 3 peronda polis datang. Saya cerita kepada polis yang baby saya ada dalam bilik sekali dengan mate. Jadi plan saya adalah saya nak call
salah seorang mate saya minta dia hantar baby dekat saya, dekat tingkat atas, dengan alasan saya nak pakaikan krim eczema. Dan immediately lepas baby tu dihantar kepada saya nak bagi signal kepada polis untuk serbu bilik mate saya. Akan tetapi mate saya tak angkat call. Jadi saya bersama polis decide to terus serbu bilik mate saya tu. Okey, sudah masuk. Standby. Oh, kasihan babynya di tengah-tengah. Bila pintu dibuka, nampak baby saya tengah tidur dalam roka di tengah-tengah antara dua katil mate saya, dan nampak dua kelibat lelaki bersorok dalam selimut atas katil mate saya. Oh, itu. Oh. Yeah, ini girlfriend my cousin. Polis suruh saya ambil baby dan polis ajar dua lelaki tersebut dan memandangkan dua lelaki tersebut masuk atas jemputan mate dan bukan pecah masuk, tak boleh nak tangkap dua lelaki tersebut. Polis bagi saya settle sendiri dengan mate dan memang saya maki mate saya, saying saya kecewa gila babi dengan diorang. Saya layan diorang seperti manusia, tapi layanan binatang diorang bagi kat anak-anak saya. Dedahkan anak-anak saya dengan orang tak dikenali. And what if anak saya menangis masa diorang tengah buat projek tu? Mau dicederakan atau dibunuh anak saya tu? Saya call agensi setiap mate saya. Pagi tadi, agensi kepada mate Indonesia dah ambil mate Indonesia saya. Yang mate Filipina ni menunggu masa je. Pengajaran yang saya dapat is trust no one dan jangan bagi muka kepada mate ni. Dulu saya pernah dapat mate Indonesia hisap rokok. Kami belajar dari situ, jangan bagi muka dah, tapi nampaknya kena jangan bagi muka lagi dan lagi. Dan bila saya tanya mate Filipina saya, katanya semalam merupakan kali pertama mereka bawa lelaki masuk rumah. Dan syukur Allah nak tunjuk even kali pertama dah kantoi. Alhamdulillah kami sekeluarga selamat dan terima kasih atas concern kalian. Sorry yang teramat video ni panjang. Sangat geram ya kita. Babynya itu juga kasihan sangat dia tadi di tengah-tengah itu. Apalah di pikiran orang ini ya. Bukannya datang ke negara orang. Maaf ya Sari agak emosi ya. Tadi itu mendengar kisahnya. Datang ke negara orang. Kerjalah bagus-bagus. Tadi itu dua lelaki macam daripada Bangladesh ya. Gila ya. Kalau kalian mau datang ke negara Malaysia ini. Kalau tujuannya bekerja, bekerjalah. Janganlah menggatal pula. Nah, ini adalah salah satu yang dibawa masuk ya. Kebanyakan itu mereka akan lari ikut lelaki tersebut. Sangat memalukan sekali. Mentality dua orang bibi ni. Dia sebagai orang yang diterima bekerja di sebuah rumah seorang doktor yang menyediakan permit, makan, gaji, tempat tinggal, layanan yang baik. Tapi malangnya, dua orang pembantu rumah daripada Indonesia ni membawa masuk dua lelaki Bangladesh ke dalam rumah yang mereka ni bekerja. Mereka tak sedar mereka hanya pekerja di situ dan tidak ada hak untuk bawa masuk orang lain. Iya. Mereka tak tahu ke? Boleh berlaku jenayah yang besar, implikasi jenayah. Atas apa tindakan mereka bawa masuk Bangladesh? Adakah Bangladesh itu mempunyai permit yang sah? Adakah Bangladesh itu pendatang tanpa izin? Anak tuan rumah bersama mereka jemput masuk cara pintu belakang, masuk dalam rumah. Dan mereka berkedudukan dengan lelaki Bangladesh tu. Adakah mereka tahu status kesihatan lelaki tu? Ada HIV ke apa? Pihak mereka sendiri, mereka tak fikir ke? Kalau jika mereka isteri atau ibu sebuah keluarga di Indonesia datang sini dengan harapan mencari nafkah rezeki yang halal untuk hantar balik ke Indonesia, dan video kes ini tersebar di sana, apa perasaan keluarga di sana? Sedih lah ya. Tekanan kepada suami, apa perasaan anak-anak, ibu bapa, masyarakat, jiran-jiran terdekat. Mereka tak guna akal ke? Tak guna akal ke? Inilah yang kes-kes berlaku. Kadang-kadang ada daripada orang Indonesia kata Malaysia mendera itu, ini. Tapi pada hakikatnya mentaliti yang datang tu sendiri yang memang dah teruk. Memalukan Saya harap ni. benda ni tidak berulang lagi lah. Dan kepada yang datang bekerja di sini, penuhilah ilmu di dada dan bersikaplah dengan baik. Assalamualaikum.
Sungguh memalukan ya. Sangat memalukan dan sangat menjijikkan ya. Inilah yang dilakukan oleh pembantu rumah tangga, konon katanya dari Konoha, di mana dia bekerja di rumah seorang dokter ya. Dia memasukkan lelaki ke rumah majikannya. Bukan hanya memasukkan ke rumah, tapi memasukkan ke dalam kamarnya dan tidur bersama anak majikannya di situ ya. Kemana akal pikiran kau? Hah? Sangat memalukan. Aku harap Mr. RI ya melihat video ini ya, di mana dia selalu mengatakan majikan-majikan di Malaysia ini ya memperlakukan pekerja dari Indonesia semena-mena, tidak membayar gaji upah pekerja dari negara Indonesia. Tapi coba Anda lihat ini ya, pekerja kita. Apa yang dia lakukan di negara orang? Ini baru sedikit ini baru yang ketahuan ya. Masih banyak yang tidak mereka publikasikan. Jadi kepada Anda Mr. RI, tolong ya, tolong. Kalau ingin menjawab komen-komen dari netizen tentang negara ini, Anda harus selidiki dulu. Jangan asal berbicara tanpa fakta. Nah itu ya, memang banyak kejadian seperti apa Tuan ini cakap ya. Biasanya mereka-mereka ini ada suami atau anak, keluarga di kampungnya, tapi di sini dengan lelaki warga negara asing lainnya, contohnya tadi abang bawang ya. Nah itulah ya, mungkin tak tahu Sari kenapa sampai mungkin tak boleh tahan lagi dia. Salah satu sebab-sebabnya kenapa pembantu ataupun bibi itu pergi keluar. Bukan keluar, mereka melarikan diri. Antara salah satunya jumpa dengan lelaki lain. Tapi netizen-netizen di sana itu mereka kalau kes-kes semacam ini mereka tutup mata, tutup telinga, pura-pura tak tahu. Tiba kalau ada satu kes ya, majikan Malaysia memukul atau mengapa-ngapai bibinya. Itu heboh ya satu dunia. Tapi yang macam ini, padahal yang seperti inilah yang banyak, tapi kita-kita saja yang tahu. Tapi Sari sangat bersyukur tadi babynya itu tak kenapa-napa ya, dan semua keluarga di situ tak kenapa-napa. Tapi kasihannya tadi dia di tengah-tengah mereka berdua buat projek apa itu ya kira-kira. Hai. Weh, siapa tengok Instastory Dr. C? Creepy shoot. Berani gila dua orang mate Dr. C tu bawa masuk lelaki. Dah lah tu Dr. C dengan wife dia and the whole family dia ada lagi dekat rumah tu tau. Yang tak ada belahnya, macam mana dua orang mate tu boleh berani and tergamak nak buat projek dengan dua orang lelaki yang pecah masuk rumah Dr. C tu. Well, anak Dr. C tu tengah tidur dekat dalam bilik. Aku speechless gila, kau tahu tak? Bukannya majikan tak ada kat rumah, majikan ada dekat rumah, kau tahu tak? Lagi teruk. Aku tak boleh bayangkan kalau aku dekat tempat Dr. C tu. Apa pun aku harap Dr. C dengan family dia tak ada apa-apa lah. Dah lah dia baik dah jadi macam dia kat dia. Kalau aku marah. Alhamdulillah atas concern korang, tapi Alhamdulillah juga Comel. everything is fine over here, kan baby Zack? Sayang. Traumatize awak kecil-kecil tengok cerita Blue Life depan muka kan? Sian awak. Comel. Daddy Syarif. Nasib baik tak ada apa-apa ya baby. Selesai dah babes. Polis pun dah balik. Pakistani tadi dah dihalau pulang. Dua mate saya ni pula saya call agensi. Mungkin sebab ni pun dah malam, esok lah kalau diorang lari malam ni pun entahlah, saya dah tahu hati dah. Tapi sana Safril traumatized lah sikit polis tadi. Tapi bodoh lah, sumpah bodoh. Saya dengan bini saya ada dekat atas tadi. Lepas tu dia boleh terbalikkan CCTV. Nasib baik dia terbalikkan CCTV masa nampak reflection tu. CCTV saya dekat situ, dia pusing menghadap TV. Tapi masih boleh nampak reflection, nampak dua orang bawa masuk. Tahu lah.
Dari video semalam ada yang komen cakap saya baik sangat dengan mate saya. Meh saya cerita yang mate dari Filipina dan mate dari Indonesia berbeza polisinya. Saya ambil mate Filipina April 2023 and mate Filipina ada beberapa terms and conditions yang kita sebagai majikan wajib patuhi. Antaranya pertama, gaji minimum wajib RM1,800 sebulan. Kedua, mereka wajib ada 1 hari off day dalam seminggu yang kalau kita nak dia kerja masuk off day, kita kena bayar RM70 per day. Ketiga, phone wajib diberikan kepada mereka untuk mereka pegang, cuma penggunaan phone boleh dihadkan selepas waktu bekerja. Dan yang keempat, mereka wajib dapat 8 jam rehat yang berterusan. Saya ambil mate Indonesia Mac 2024 and mate Indonesia selalunya phone dipegang majikan, tiada off day, gaji minimum RM1,500 sebulan. Jadi bila mate Indonesia saya start kerja, takkan saya tak bagi dia pegang phone when mate Filipina saya pegang phone. And takkan mate Indonesia saya tak ada off day bila mate Filipina saya ada off day. Tang gaji, mate Indonesia saya dapat tahu daripada resit transfer yang gaji mate Filipina saya lebih daripada dia dan dia minta lebih, tapi kami tak turuti. Jadi when you have two helpers of different countries with different policies, mestilah kita kena ikut yang mana yang lebih humane, yakni mate Indonesia ikut polisi mate Filipina. And kenapa saya tak ambil mate Filipina seorang lagi instead of ambil mate Indonesia? Mate Filipina yang fresh dan masuk ikut cara halal through agency ambil masa hampir 6 bulan. Sebab rata-rata mate Filipina beragama Kristian and for a Christian to work for a Muslim employers requires documentation yang detail and scrutinization yang lama by immigration. And masa tu saya nak mate dengan cepat. Jadi saya opt for mate Indonesia. Plus saya fikir kalau ada language barrier sesama mereka, mungkin mereka tak lagi panjang akal. But I was wrong. In a nutshell, kejadian ni bukan salah agensi, bukan salah kewarganegaraan, tapi salah individu itu sendiri. Layanlah baik macam mana sekalipun, kalau dia nak pijak kita, dia akan pijak. Layan strict pula, dia lari. Jadi sekiranya anda ada helper yang baik, itu rezeki anda and appreciate them well. And adakah saya serik tak nak pakai helper selepas ni? Tidak. Sebab dengan jadual pekerjaan saya yang tak menentu, I need to have a stay-in helper. Cuma lesson learn, saya akan lebih berhati kau selepas ni. Mate Filipina masih dengan saya sebab sebelum kehadiran mate Indonesia, dia tak pernah keluar langsung sepanjang off day dia. Cuma bila mate Indonesia masuk, dia mungkin peer pressure sikit. Moga kisah saya dan keluarga menjadi iktibar kepada anda semua di luar sana to always be vigilant kepada pembantu rumah kita. Dan Sari pastikan dokter ini juga membuat surat-surat, dokumen, permit kerja yang sah ya, sehingga mereka boleh bekerja di sini. Dan kelihatannya dokter ini juga baik. Tapi mate-nya ini yang tak tahu diri ya, berbuat semacam itu karena saking tak tahannya atau bagaimana kita kurang tahu ya. Paling peliknya lagi, dokter majikan itu ada di dalam rumah. Berani mereka. Entahlah, mungkin kalau tak ada dalam rumah. Tapi bersyukur itu Sari tentang bibi yang comel ini tadi tak kenapa-napa ya sayangnya. Walaupun majikannya sudah baik, ya pekerjanya ini juga kadang yang tidak tahu diri ya. Tapi ada juga ya teman-teman, bukan semuanya macam ini juga. Ada majikan yang baik, dapat pekerjanya juga baik ya. Sama-sama baik pun ada, tapi malangnya dokter ini terjumpa yang seperti ini. Oke teman-teman, jom kita tonton dulu beberapa kemesraan antara majikan ataupun bos Malaysia dan juga pekerjanya, pekerja daripada Indonesia. Seperti apa? Nah, ini yang bestnya ya. Oke, jom kita tonton dulu beberapa video ini. Itu apa cakap? Apa tu? Kue apa, Pak? Tempeng lagi. Anu udu. Ada makan tempeng lagi. Kare. Ada makan tak? Kare makan. Tengok. Yalah. Sedap tau, ini. Apik bawa makanan semua. Boleh tak? Boleh makan? Boleh. Baru jadi. Bukan Oh, Uncle Cina ya. Awak 2 orang special. Ya, Apa? Spesial apa itu? Awak cakap itu kari lembu. Woi, kari lembu ada. Oh, bungkuskan mantap makanan ya. Dia tak ada. Dia kasih salin. Awak cakap dia tak ada makan. Oh, semua bawa. Wow, baiknya bosnya ini. Wow. Apalah ya, itu apa itu? Kadang uncle macam ini ya, suaranya aja semua kasar. bawa lah. Apa mau buat? Boleh lah. Awak cakap apa? Ini tak ada guna lah. Apa? Oh, mana Apik. ada saya? Cukup makan ha.
Semua bawa, Pe. Oh, baik bosnya ya, semua dibeli kan. Ini awak punya sardin. Dia 2 orang itu. Wah, ikan sarden ada, kari lembu ada. Awak makan dia tak boleh makan daging yang Oh awak ya, makan. ya. Sardin. Sarden. Itu semua orang cukup makan lah itu. Boleh, Boleh itu. boleh. Ayo itu jangan takutlah, bukan Cina bikinnya ini. Mama. Oh, Oh, mama. bikin. Ini cingke kak? Mantap lah. Bukan nanti itu. Wah, semua dibeli ya. Teh OS ada nggak? Teh OS ada. Teh OS ada, kue-kue ada. Ayo. Nah, Semua semua beli. ada awak punya. Ya, oke. Itu jintan. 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 Awak kena orang. Koyong ini kilo, mangan resep Ganti ya. ya, awet sehat yang ini kilo. Duwe bos sih banyak baik yang ini ki. Tanda baik. Jangan kacau. Cendol enek. Ini. Kari apa ki? Anu kuwi. Doya. Rojak. Wah, Rojak enek. semua Dan dibeli. resep awet seger waras bolo. Resepnya awet seger waras yo ngono kuwi bolo. Oke sedekahe. Sedekah. Ya toh, sedekahe oke. Ya toh. Sedekahe oke kaya ngono. Wis umure nek wis tuwa barang panggah awet sehat ya. Bos sehat-sehat ya, Bos. Wis sehat-sehat, Oh. pokoknya sehat selalu ya. Wis. Bos mati besok. Wis pokoke Pak Mati kirimane besok. Pak teko lho, Bos ya. Bos besok mati. Wis aja Bos, aja lali besok mati. kirimane teko sing enak-enak ya, bolo. Bos tak ada. Wis Bos, pokoke jan Bos iki banyak baik iki, ya. Banyak baik lah ini Bos ini. Oh, mantap lah. Ini Oh, ada lagi ya. ini sejuk ya. Ini ala. Ini ini itu kari tak boleh taruh. Teh es limau taruh itu kari lembu ya. Lembu. Wah, baiknya bosnya ini ya. Apalah. Boleh gratisan neh, wis ra masalah wis. Lagi. Hmm. Jangan saya cakap hari ini macam besok saya sudah mau cerita. Saya ini macam satu kali, besok saya tak mau beli barang makan kasih. Dulu lagi bikin 2 tak mau kasih. Banyak. Nah, ini kue. Belum. Ini Belum. ini nasi itu. Semua dia beli ya. Jangan lagi kacau saya. Tak ada kacau ini saya. Nih, tengok ini. Sama-sama. Teh OS. Wah, baiknya bosnya. Mau paper tak? Nah. Bukan, ni bukan duit gaji. Ya Allah, ya Tuhanku. Dapat 2. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Ni Allah. duit bibik promote dekat TikTok. Oh. Betul ke Bu? Ya, Allah. betul. Kenapa dapat banyak macam ni Bu? Cici loro telu. Udah. Nanti kira. Ya Allah Bu. Alhamdulillah. Happy-nya. Oh ya. Okey. Dah. Jangan beli barang. Beli barang saya tak nak bagi dah. Ini saya nak. Bawa balik. Ini saya nak apa ya Bu? Ya Alhamdulillah ya Tuhanku. Saya nak untuk bekas puasa Bu. Ya Allah. inilah Sama duitnya. anak-anak saya cucu-cucu saya sedekahkan siapa saya. Ya Allah. Ya Allah. Oh, dapat bonus ya daripada Dia bibik-bibik promote tabung. Promote daging. Inilah duitnya. Ibu tak ambil. Tak rezeki bibik. Ini bibik punya. Ini bibik punya. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya Tuhan. happy ya. Janganlah nangis. Kan bibik rajin untuk promote. Inilah duitnya untuk puasa ni. Oke teman-teman, nah itu adalah sebagian kecil ya macam mana majikan Malaysia dan juga pekerja Indonesia. Nah yang pertama itu tadi Ape ya, Ape. Tadi dia tiap hari dia belanja makanan ya, dan juga kue-kue, cendol, rojak semuanya dia beli. Katanya tadi mereka sangat happy ya, lepas sudah penat kerja, mereka dikasih makanan ya, dikasih dessert, minum-minuman. Nah wow, terbaik ya, pekerja pun jadi rajin macam itu kan, sama-sama saling memerlukan. Nah tadi yang kedua juga dapat bonus juga karena saling bekerja sama, saya lihat ya, antara bibi dan juga majikannya itu dengan kerja dekat TikTok lah.
Mereka ada promote-promote barang. Majikannya bukan ambil sendiri commissionnya, dia berikan juga, bagi juga kepada maidnya. Nah, gitulah baru mantap kan. Bersyukurlah majikan-majikan ini dapat pekerja yang baik. Pekerja-pekerjanya pun sangat bersyukur dapat majikan yang baik. Nah, ini pesan sehari kepada kalian-kalian yang bekerja di Malaysia ini ataupun di mana kalian berada, terutamanya adalah orang-orang Indonesia, TKI ataupun TKW itu ya. Jagalah nama baik negara. Kalian juga membawa nama negara juga dengan bekerja di luar. Kalau kayak gitu kan, kalau kejadian-kejadian yang tidak bagus, maid kantoi dengan lelaki lain, maid mencuri lah, maid lari lah, gitu kan memalukan sebenarnya. So teman-teman, jaga diri kalian di luar negara ya, terutamanya di Malaysia inilah yang paling banyak Sari lihat. Oke teman-teman, so itu ajalah pesan Sari, peringatan Sari, nasihat Sari, supaya mudah-mudahan didengar ya di luar sana. Oke, kalau kalian macam mana menurut kalian? Boleh bagi komen korang dekat bawah. Oke, terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di next videonya bersama Sari lagi. Bye!